Naimbag nga bigatyo patpatga na dumdungeg, iti daytoy a programa samiweng iti agsapa. Wenno digiti dadduma kun nadagat samiweng. Tinagnangeg ko kadigiti nagkakauna nga lalakay, samiweng. At dati kuana, dash na, ijay nagbaitan na. Agyaman ak unay ken ni Madam Josie Ines, di panangted na kanya kiti daytoy agundaway nga mangkablaw kadigiti dumdungeg iti daytoy nga programa. Ken kastamet nga mangted iti reflection wenno kapanunutak may papan iti kapadasan manipod iti panagdengdengeg iti samiweng. Napintas launay daytoy nga programa agsipud ta mapasamak daytoy iti agsapa. Ket no agriing ti tao iti agsapa ket dagitoy na espirituan nakankanta ti mangngegna isu daytoy iti mangyasideg kirikna tayo ken ni Apo Dios. Isu daytoy ti napintas nga pangsabat tayo iti oras ti aldaw. Ken mangted kada tayo iti inspirasyon ken bileg nga mangsango kadagiti karit nga ited ti umay nga aldaw. No mapasamak daytoy samiweng dita, husto nga pangaldaw ditoy. Alas 11 ditoy ket no nasapa nga pangaldaw ditoy amano ken malpas alas 12 into no sumaruno ti we are nearing home napintas latta mayat latta agsipud ta digi no dadduma maladaw nga mangrugi wenno malukatan mi dayjay pagbuyaan pasaray nagudwa ti samiwengen ket kuston tumot nga maisilpo dayjay we are nearing home. Isu nga siya sinuman iti nakapanunot nga maaramid daytoy nga programa madaydayaw ni Apo Dios. Ta daytoy ti pakatungpalan dayjay kuna ni Apo Hesus nga biruken yung umuna ti pagarian ti Dios ken ti kinalinteg na. Ket amin digitoy abanbanag mainayon danto kada kayo. Maragsakan ak unay makakita kadigiti komento dagiti tattao nga mangtartarabay ken manartarawidwid iti daytoy nga programa babaen iti panagbuya ken panagdengeg da. Agsipud ta daytoy ket maysa nga panagworship, maysa nga panangidaydayaw, panagyaman ken ni Apo Dios. Ta dagiti kankanta nga intay manggegan. Ken kadagiti teksto nga ibasbasa kada tayo ni Sister Josie. Dagita ti mangipalagip kada tayo iti kinaimbag, kinamanagayat, kinamanangaasi, kinamanagparabor ni Apo Dios. Nganuman pa'y kaslagges ti kayarigan tayo iti sangwanan ni Apo Dios. Nagbalin tayo napateg ken kuana agsipud ta nagatang tayo iti dara ni Apo Hesus. Dayta ti mangipakita ti kinapateg tayo ken ni Apo Dios. Isut gapuna nga igunam-gunam ko kadagiti medyo saan unay nga mangtamtaming iti daytoy nga programa nga iyad-adda tayo ti agdengeg, iyad-adda tayo ti mangted iti tiempo iti daytoy nga banag. Agsipud ta digiti na espirituan nga banbanag nga masapol at tamingen tayo. Tano na irwam tayon iti kastoy kasla daytay kurang ti
panagrubat tayo ti aldaw, no saan tayo nga makangeg ti samiwen, kastamot ti we are nearing home. Digito'y kat umaydan iti pagtaengan tayo. Isut gapuna nga napintas nga sangwen tayo digito'y iti panangrugi tayo iti aldaw. Tapno iti kastaket na taltalingan ngen, nataltal na ti panunot tayo, na saysayaat digiti rikrik na ken dayjay attitude nga mangsango kadagiti trabaho tayo iti umay nga aldaw. Ni Apo Dios ti mangbendisyon iti daytoy nga programa nang nangrona ken ni Madam Josie nga iso ti mangipangpangulo mangidaldalan ket sapay kumata ni Apo Dios ti ad-adda nga mangted kadatayo iti gaget ken regta nga mangsuportar kadagitoy nga programa nga napanunot digiti pangpangulo tayo ti misyon nga iso ti mangpabaknang ti na espirituan a kasasaad tayo. May daydayaw ni Apo Dios ket sapay kumata kayat ko nga ipakamunga ikarkararagan da kayo dita Pilipinas. Digiti presidente tayo, tesorero, digiti departmental directors ken kadagiti amin nagtrabaho dita mission tayo oray pay iti stasyon ti radyo. Sapay kumata agtultuloy nga napintas ti annayas ti panagtaray ti trabaho agsipod tar aramiden tayo ti pagayatan ni Apo Dios. Nakaaduk unay yung tinagsao, Madam Josie, ket dispensary nyo no nalabsak ti nagsao. Adto yan dati nanumo agayem ken kabsat yo manipod dito'y Honolulu, Hawaii. Ni Mrs. ko, Rebecca Soriben, Madrid, ganito'y namutoy biyang, David Madrid, mangibati, tinaimbag nga bigatyo, naimbag nga orasyo, naimbag nga paskwayo, amin, nga awan labas. God bless everyone.